Hei, kha srangdi tei kha tongthokdi. Hallelujah. Srai srai khe saimandi. Jisu gwnang hai phano bigra wng phaikha. Nono ano gwnang khlaimang tonnani bagwi. Hallelujah. Tei Jisuni bahan blap blap swkakjakkha. Jate nini ani bemar langmao ta phaisithwng aboni bagwi. Hallelujah. Tei kwthwini mwthangwi phunukkha, jate nwng ang thwimungo ta tongsithwng, mol brum brumni langma mansithwng hwnwi. Hallelujah. Aboni bagwino nini bukhuk bai gosi sidi. Jisu baithang kwrwi wngphaima bai, bigra wngphaima bai ang gwnang khlaijakkha. Jisuni bahan blap blap swkakjakma bai ani bemar kwrwi kha. Ang kaham hinwi gosi sidi. Hallelujah. Hakhe abo haino wngnai. Aboni bagwi kha srangdi. Jisu cross sakao tamni bagwi thwikha? Je cross sakao kwbangma chini je sayano rujuwi tlangkha. Jate aboni bagwino gosi sidi. Jisuni bahan swkakjakma bai ani hamya hamkha. Ang kaham se. Jisu kwrwi wngphaima bai ang gwnang khlaijakha. Ang gwnang se. Gosi sidi. Hakhe abo haino wngsinai. Hallelujah. Praise the Lord. Hakhe nini bukhugo tamo sa?